Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi amina ya rabbal alamin. Al-babur rabi'u wal 'ishruna fi fadilatil faqri. Bab yang ke-27 ya. Apa ni? Bab yang ke-20 Al-babur rabi' bab yang ke-20 pada menjelaskan masalah fi fadilatil faqri, menjelaskan kelebihan fakir, menjelaskan tentang kelebihan fakir. Dalam Ihya Ulumuddin juzuk apa dalam Maktabah Syumula atau Maktabah Syamilah halaman tertulis di kurung puluh dibahas khusus tentang masalah hakikat fakir, fadilah fakir dan pembagian-pembagian fakir. Jadi nak ayat khusus yang dinisbah oleh Allah sifat fakir kepada kitanya. Jadi fakir lawan kaya. Jadi menyo fakir hana kaya, berarti menyo kaya hana fakir. Allah Taala berfirman dalam Al-Quran, "Wallahul ghani wa antumul fuqara." Allah ke yang kaya, gata mandung lain Allah gatin temandung wala Allah. Jadi kayanya bagi dua. Kesal kebohongan kaya mutlak. Makna kaya mutlak la yahtaju ila kulli syai'. Hana perle kepada apapun. Yang mana kaya? Hana perle kepada apapun. Apapun. Hana perle kepada apapun yang kaya ke. Kaya yang makna haji hana perle kepada apapun. Yang kebohongan kaya mutlak hanya kaya Allah yang menang, yang hana perle kepada apapun. Yang kedua, gepenama dengan kaya muqayyad, perle kepada sesuatu tapi tidak perle kepada sesuatu. Kita tanya kana tangan, kepu tangan lom, ke Honda tengok perle. Dia urang kana Honda, kepu Honda lom, ke motor perle. Jadi na sesuatu yang ka hana le tah perle, di saat yang sama nak sesuatu yang matang tak boleh yang gekun dengan kaya muqayyad sehingga hana hirun tu urang tak ukuk berat kalau lebih tapi hana boleh ke gereja pakot karena na yang golong na yang igonya hana le boleh dan yang tengah kemitayan ada matang boleh temantah hakikat orang kaya yang hana le bergantung kepada apapun. Kaya yang makna hana bergantung kepada apapun yang ke Allah katakan. Selain daripada dua buah makna kayanya menyokon menan hana itamang salah sabuh daripada dua kaki fakir kebunan. Arti fakir muhtaj, al-muhtaj, orang yang butuh atau ihtiyaju ila kulli syai', butuh kepada apapun. Maka tengok akuilah bahawa tanyanya fakir. Di dalam kemewahan, di dalam apa yang katanya memiliki tetap gekun fakir. Karena sabi-sabi butuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga ditanya orangnya ona tu tengah-tengah play phone orang teruk dalam dunianya sampai orangnya mantang bertahan pada ada. Eksistensi dia mantang bertahan. Dawam alal wujud. Mantang tinggal bakna dari na orangnya sampai orangnya akan 60 tahun lepas. Nah, setiap detik bertahan pada posisi ada. Di urut-urut lain selain kita nyonya, nah yang dari ada akan berubah menjadi tiada, kalifana, kagak ada apa-apa. Berubah dari ada kepada tiada. Berarti kagak cabut sifatnya. Maka orangnya kita nyonya bertahan. Ada bertahan ba ada karena zat lain tukang petun katanya di atasnya. Itulah zat Allah Subhanahu Wa Taala. Menyamana setiap detik tanya sabi butuh kepada Allah.
termasuk butuh tanya kepada Allah. Dari hana supaya li Allah gebar tanya je kena, dari na agar Allah gepetun tanya dia tuna. Jadi orangnya katanya mantang bertahan pada posisi wujud karena gepetun na katanya li Allah Subhanahu wa taala. Yang bila Allah menghendaki detiknya je ubah tanya dari na gebar langsung kepada hana. Maka hana saat hana watil dalam kehidupan katanya yang sedetik mantang atau sesekon mantang yang lagi katanya tidak butuh kepada Allah selalu nyo maknakan Allah Taala wallahu ghani, Allah hana perlu kepada apapun. Wa antumul fuqara, sedang kata tabi perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat kau sadar katanya bahawa katanya selalu butuh kepada Allah, bahawa artinya memang haji nak sombong mak katanya. Haji nak angkuh mak katanya. Karena sabi-sabi butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya benar. Jadi Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin judul perut halaman 120 dekat wa idza fahamta hadza lam tashki atau lam tashka fi anna kulla mawjud siwallah fahuwa fakir. Apabila kamu sudah faham apa makna daripada fakir, yaitu butuh dan menghajat, maka tidak diragukan lagi bahawa semua apapun yang ada selain Allah Subhanahu wa taala, semua itu butuh, berhajat, fakir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di anahu muhtaj, karena semua selain Allah Taala muhtaj, butuh ila dawamil wujud, untuk mempertahankan wujudnya fi sanil hal, pada kondisi yang kedua. Dari pun tanya ada dua buah kondisi dah. Dari hana aja kena kondisi yang pertama. Kemudian dari na mangat tetap na baik fana. Kita tetap butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Taala benar, wallahu ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah Maha Kaya dan kalian semua adalah fakir. Ya, benar. Qala al-Ghazali, telah berkatalah Imam Ghazali, al-faqru ibaratun, yang gekun fakir yang kebaile. Ibarah yang gekun fakir ibaratun, satu ungkapan yang lain, satu bentuk cara ungkap, cara pegah lain, anfaq bima huwa muhtaj ilaih. Hana barang yang tak perlu yang gekun fakir. Fakir ma huwa muhtajun ilahi, ketiadaan sesuatu yang kita butuh kepadanya. Hana tak ada perlu, kitanya perlu ke sesuatu yang, tapi hana yang kena fakir, tidak mendapatkan sesuatu yang kita butuhkan, yang bernama dengan fakir. Amma faqdu ma la hajatan ilaih, adapun hana barang yang barangnya hana tak perlu, hana tabuh barang yang memang dia katanya hana perlu ke barangnya, fala yusamma faqran, tidak dinamakan fakir. Hana barang yang dia katanya hana perlu. Jadi maaf, umpama na urang dia katanya butuh hiburan kadang laudit. Tak boleh contoh tira orang yang butuh hiburan laudit. Termasuk salah satu hiburan kadang dia galak na HP atau na radio untuk dengar-dengar lagu. Karena artinya dia tak dengar. Hana sabah barang yang kita butuh, yang fakir. Di urang kelau apa pun ke radio teman. Ada hana handa dengar. Maka urang kelau hana hiburan untuk dengar, hananya hana hukum fakir. Karena ikutnya hana butuh pada atranya. Jadi bete apa gah urang kelau kasin ron, pakai kasin. Mu radio dan kun le urang kelau. Ilong jangankan hana muna handa ku dengar aku. Kepung mai kau nya, karena gaunya hana butuh. Jadi ketiadaan sesuatu yang dia tak butuh kepada sesuatu, fala yusamma faqran, maka tidak dinamakan fakir. Sebaliknya wa in kana al-muhtaj ilaih maujudan. Sebaliknya seandainya sesuatu yang tak perlu ditanya na, sesuatu yang tak perlu ditanya na ada, walau kalau mak ditanya, tapi atrana yang tanya perlu atrana makduran alaih, beserta untuk tanda gapai mungkin tak dapatkan, atranya atrana, dan untuk tanda gapai tanda dapatkan mungkin, tetapi tanya hana tercau adanya, hana tak gapai, atranya atrana mampu untuk tak gapai kena, maka hana sabah barang yang barangnya memangnya mampu tercau tapi hana tercau, la yakunil muhtaj fakiran,
maka tidak adalah yang dibutuhkan itu dinamakan dengan fakir. Jadi fakirnya nak makna tersendiri je. Lagi sama lagi definisi. Makanya para ulama menjelaskan definisi sesuatu mengamupum. Karena memang harus pegah nama sesuatu, definisi sesuatu. Karena nanti salah pemahaman gara-gara salah nama. Sehingga hana hirun katanya. Hana hirun tu. Maka anda sudah faham. Pada kita baca Al-Quran pun kepegahinan. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah Ta'ala gepurno ke Nabi Adam pun gepurno asma'a kullaha. Semua nama-nama gepurno nan nilai. Karena punya salahanan salah maksud. Yang mana? Geyujau mama gede geyujau Mekah. Jadi rukun hajinya iaitu ja'u Baitullah. Yang gekun Baitullah nang gero Mekah, yang padanya nak Kaabah Baitullah. Yang maksud haji, ja haji yang kerja kenan. Karena yang gebuhnan dengan Makkah sabuh tempat di Timur Tengah, di Jazirah Arab. Yang mana? Itanya salahanan. Makanya huruf yang salahanan di awak NII di Indramayu dia. Pesantren Maha Al Zaitun yang dipimpin oleh Panji Gumilang. Perpanjangan tangan daripada Kartosurio. Jadi awaknya ni jauh haji kena Indramayu pesantrennya. Ibukah puput kerja gede man tu. Kena kata sama asyik. Urangnya dia arak kerja gede karena hidih orangnya. Dia tengok jawab puput gede. Jangan salahnan. Hana apa yang gekun Baitullah yang tu. Jadi nan tu. Jadi nyo salah nama tu salah. Menurut drone jadi lo nak pajobu. Nak pajobu untuk cok buh lampingan lo long kerawa atau beli beh. Yang mana? Adapun alat untuk buka-buka baut nak baklong obeng. Yang mana? Di drone bak drone yang gekun dengan awak yang kau obeng. Baklong ni cok awak nak bobo meni cok tu obeng. Kepunya kenlo. Hai yang kenyo yang gekun awak. Bunyi salah nan salah. Muta culik tek bu ngau obeng. Yang tok masalah haji gara-gara salah nama. Maka butuhlah penjelasan para ulama kepada apa itu fakir, apa itu mubadir. Lagi urun definisikan mubadir. Dibalik kena takdir. Takdirnya membelanjakan harta bak sesuatu yang hana tak perlu, hana butuh. Jadi baik tak pegak remah beria mubadir. Hai kau nya 12 gelar remah. Kepu masalah rumah raya. 12 gelar remah, 12 gelar remah. Perumah Sabah adra gesira anak gesiplo masiplo kahwin saudara urang nana memang belah abah siapa man kan 25 urang nyoro raya iwa nyan pi payah bak dapu yang baraya remo tiplo boh kamar ada yang bak dapu nyan ka membatir kekeun kadang ge pakai harta ge belanjakan bak barang yang perlu gonya butuh bagi gonya pugak blo apa ni motor jamu jeno. Urangnya motor kali kekaya, urangnya kebutuhan. Urangnya motor ke kaya, menyo jamun masa jamun. Sang menyo kana motor ke kaya. Ya benar. Jino apa ni? 20 juta peng tu. Kana motor baru, pakai plastik, plastik. Cuma yang ketik bulu ni alih dewa dia lur sangat. Tik bulu melos motor bila masjid tengok. Pura-pura meratip. Boleh HP, telefon lewat dia lur. Jadi kita pegah ada kaya agaknya. Nah motor kan di bulu ni alih dewa dia alih pun kaya. Jadi punya orangnya kan kebutuhan. Jadi harus betul definisi lah. Nyo hana betul definisi, betul je masalah. Maka hana barang yang memang legetannya tak perlu ke barangnya yang ke bakir. Adapun hana barang bisi memang perlu tak itinyo ke barangnya. Itu kan fakir. Adapun barang yang tak perlu nak mampu tacau tapi hana tacau itu tidak adalah butuh kepadanya, itu fakir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikali Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis,
Gunakan al-faqru, kefakiran itu. Jadi yang maksud fakir kiban leh. Tahu itu kena fakir. Oleh fakir menggadai-gadai melaki-laki perha harga diri. Ni fakir model mana tercela dalam agama. Tercela. Urang yang hana. Urang hana tapi gesom hana. Nyo ge anggap sebagai urang terhormat. Dalam bahasa Quran gebonan urang terhormat. Fi amwalihim haqqum ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Ya. Fi amwalihim haqqum ma'lum, lam harta mereka itu haqqum ma'lum, nasabaha orang yang kamu tente lang agama. Ada apa? Lis-sa'ilin, orang melaki-laki, wal mahrumin, orang yang terhormat. Orang terhormat. Sa'ilin sabah orang melaki, sabah tu mahrumin. So mahrumin arti mahrumin orang terhormat. So orang hana tapi gesom hana, nyo terhormat agak. Mudah-mudahan tanya uruh dalam golongan mahrumin. Oleh hana gesom hana ta'affuf gepelihara dro be sampai menjatuhkan harga diri mentang-mentang bangka hana kahina hanjut. Oleh udep kita hana tapi tak pelihara harga diri nyo gepujo ulang agama. Tanya hana tapi tak pelihara harga diri sampai ipikir legau kita nyo. Sampai ipikir legau kita nyo na. Nah ayatlah Al-Quran yang cukup menarik. Satu ayat dalam Al-Quran yang cukup menarik yang disebutkan tentang urang hana tapi gesom hana. Disebutkan oleh Allah Taala, yahsabuhumul jahiluna aghniya minat ta'affuf. Surah Al-Baqarah ayat 70. Yahsabuhumul jahilun, sampai disangka orangnya le urang hana tepu bahawa orang yang agnia, orang kaya, pakai sangka kaya, minat ta'affuf, karena gesom kati. Nyo gepujo ulang agama. Nyo harus hati-hati. Tanya yang nak mudah rezeki harus hati-hati. Dalam tak singkapi orang terhormat. Yang mana? Baik dah fikir untuk na. Kadang mesti memang hana, tapi hanggap pegah hana. Yang besar tu. Ahli hana. Giak pegah hana, itu mudah dapat hana. Ya, mana? Jadi lebih keutamakan yujuk ke orang mahrumin. Orang hana tapi pelihara harga diri hana. Dia lelaki Allah beruh dalam kelompoknya betul. Ya, mana? Walaupun hana be sampai tipu lega ha? Tasom hana. Oh, tipu cit. Mana orang nak makan tipu? Ya, lagi mana? Nah, al-faqru ke Nabi satu kefakiran atau kefakiran itu yang masuk fakir ini kiban. Alladzi la yuaddi ila ihtiyaji ilan nas. Fakir yang tidak iwaki, yang tidak sampai membawa kepada ila ihtiyaj ilan nas, kepada lelaki-lelaki, kepada manusia. Fakir yang fakirnya hanya sampai menjatuhkan harga diri, itu azyan alal mu'min. Azyan alal mu'min. Itu lebih indah, lebih terhias di atas sirah orang beriman minal izam, dibandingkan sebuah tanda al-hasan yang god, yang na tanda yang god ala khaddil faras, di atas pipi kuda. Ya, ke Nabi. Rawahu Tibrani, diriwayatkan hadis tersebut oleh Imam Tibrani, getung khabar daripada Syaddad bin Us, dan diriwayatkan juga oleh Imam Baihaqi daripada Sa'ad bin Mas'ud bi isnadin dhaifin, dengan sanad hadis yang dhaif. Jadi hadisnya lu baca kata dalam kitab At-Tanwir Syarah Jami'us Saghir karangan Syekh Muhammad Ibni Ismail dalam juzuk yang ke-7 halaman 565. Hinan nepegah bunuh makna hadis gasin atau fakir lebih indah, lebih terhias. Tadi menyulang lafaz hadis no, azyan alal mu'minina, pakai sigat jamak muzakkar salim. Allah huruf jar, al mu'minina majrukan ajar, al majar ya, yang zahir pada akhirnya karena jamak muzakkar salim, ya kah? Al mu'minina kah? Tapi menurut di dalam matan kitab yang lain kalian hana al mu'minina, pakai lafaz mufrad al mu'min, yang alal mu'min, hana mu'minina.
Jadi berkelam dalam kalang-kalang kitab kadang bingung lu nyo. Matan hadis al-mukminina 4 tapi hidihana yang al-mukminina nama rupa dino zagai dalam syarah Tangkihul Qaul yang nama rupa al-mukminina lafaz jamak tapi menyo di dalam tanwir yang beberapa kita lain al-mukmin. Sama jadi al-mukmin mufrad menyo al-mukminina jamak. Gasin kefakiran itu lebih indah terhadap orang miman dibandingkan izar. Kan izar, aizar. Izar ni alamatul, tanda. Al-Hasan sabuh tanda yang god yang terpedu ala khadil faras bak pipi kuda. Ya menan. Makna hari pun asyadzu zina. Cukup berat lagak. Cukup indah sebetulnya kefakirannya. Maka wategkeun kefakirannya cukup indah fihi madhul faqri lil mu'min. Di sini terdapat pujian Allah terhadap gasin, sifat gasin yang na ba orang iman. Kipan makna fakirnya satu keindahan. Wa innahu zinatul lahu indallah. Sesungguhnya gasin atau fakir sabuh hiasannya ke urangnya, betul malum gasin. Begilung fakirnya satu hiasan. Bak tu indallah, bak pandangan Allah. La fi dunia, tapi indah kefakiran bukan di dunia. Tengok di akhirat, orang bangkit tengok di akhirat, orang tak bedah tengok hajan orang-orang fakir. Ruh dalam golongan orang fakir tengok tamu syurga. Nyan zinatun. Terhias, satu hiasan. Satu sanjungan, satu kebaikan. Yang mana? Jadi udip punya kan dua macam warna. Nyokan gasin kaya. Dua macam lan tafsir sawi juzuk yang kelih. Tiba-tiba bahasa boro Nabi SAW geduk dengan para sahabat. Nabi bersabda, manusianya guji oleh Allah dengan dua macam. Nah yang guji dengan gasin, nah yang guji dengan kaya. Jadi kaya cobaan cik. Karena dengan kaya bertambah pertanyaan. Kita yang pertama dari panding harta dan minta dua hotaba. Menyohana harta ke hana kita yang pun tanya teman. Panding harta cik munatan. Pugat tanya hotaba cik munatan. Ketika kurang pertanyaan dua boh itu. Sedangkan di akhirat ini tengok jangankan dua boh kurang sikan kurang pertanyaan kan uang tu. Yang mana karena pertanyaan di akhirat tengok dia. Nah, maka ketika Nabi SAW dia pegah cobaan manusia uji oleh Allah menyokong gasin kaya. Para sahabat ramai. Lalu bedah salah dua sahabat ke ya Rasulullah. Ilung ni uji bak Tuhan dengan kaya betul. Langsung Nabi berdoa, Allahumma ya Allah Tuhanku, nu uji je dengan kaya. Ya Allah Tuhanku, nu uji je dengan kaya. Yang lain kamu nu uji dengan gasin betul. Yang mana? Yang uji dengan kaya ni sahabat Nabi. Sahabat Nabi yang gelake beruji oleh Allah dengan kekayaan dit cukup ramai sahabat. Nak pada berdurut tengok je Rasulullah. Ilung ni uji dengan kaya betul. Dia berdoa lah Nabi, ya Allah, ni uji je dengan kaya. Hana ramai bilang kawan. Rata-rata biulake uji roh dengan kefakiran. Dan Nabi SAW nak doa yang ma'ruf dari Rasulullah yang kepenuh katanya. Nabi sendiri pun lelaki, dan pun lelaki. Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskinan wahsyurna miskinan wadakhilna jannata mas miskinan. Ya Allah Tuhanku nepu delong bergasin, nepu mati long memantang gasin, dia bangkit di akhirat saja orang gasin, pertama syurga saja orang gasin. Itu yang mana doanya. Mirok kusanya aku berdoa ya Ghani, wahai Tuhan yang kaya. Mau aron tak hanan depu pada. Iro tak kaya aku melaki. Bailung memang harus melaki berkaya. Mana mit dua boh, mana mit limang. Lemah kalau mana. Maruh nanti. Belang tan, sampu tan. Ya, jadi sekira-kira kira Iro kena mamai ni opah ku mamai ngan bak fakir. Hanjile ku mamai bak kaya. Be ni pamin doa lungnya. Abai ke gure mentam bak kaya ke doa. Awaran kadang kena mamai ngan bak fakir. Hanjil tam. Teman tu buka doa dua apa? Segala lelaki kaya, segala lelaki kasih. Segala apa yang rakun. Allahumma menaci terbaliknya kalau Iran tengah fokus orientasi kaya. Ben pamin doa nanti nak buka tu. Pekon gasin. Tik subuh aku pamin doa gasin. Tik subuh nak pamin doa gasin.
Allahumma hina miskinan, amin liron. Wa amisna miskinan, amin. Duduk dah tu. Tabe gacin kuilung. Pakai. Hai tip pun mohon Pak Amin doa gacin. Wah gacin doa. Kaji dia perhati doa ya. Biar sampai roh Pak Amin, beruh Pak Amin atra yang sebalik daripada tujuan. Nyo tengah musim kena kurang. Tengah musim kena kurang, kamu hajar gojo ni tanya. Lain di urung-urung kan apa dia tim roh pada-pada kemudian ya benar di Jawa tengah banjir, di Jawa tengah banjir, di Jawa tengah enan ya motor-motor hanya menduk di urungnya kacocok, di urungnya kacocok gelake berterik urang dia leke ujian ya benar dia leke ujian je dia urungnya leke terik urang jadi hajat dalam sama-sama beda-beda. Jadi punya urungnya berdoa itu kadang apa ada pamin lagi ni buat perlero juga. Dia yang perhati juga. Jadi kakak betul memang kefakiran yang satu hiasan kurang memang, tapi di sisi Allah kan di dunia. Fa innahu la yarahu ahlud dunya zina. Karena orang-orang yang dalam dunianya tidak melihat kefakiran itu satu hiasan. Memang betul. Nah, orang mati tanya gasin, indah tak tengku yang pakai gasin ke? Nah, mati gasin di gase ju. Dianggap satu kehinaan kefakiran. Malah orang tanah lelaki darah-darah baru poi tanya pak kerja ni. Harta ti isundi harta. Bai depu tanya agak kiri mundur selangkah demi selangkah. Tidak menjanjikan ni pula. Karena tidak ada satu yang indah bagi dia. Tapi monyo terkedina sesuatu harta tu yang tidak ada berkurung-kurung pah bacut tetap pakot nah yang indah bagi tanya. Ternyata hartanya indah. Hai tingkat roh kung katuhau tu. Yang terkedi taja awal darah dina harta tu liu. Ada ahi terumbang hitam kulit tu tetap indah hai pandang. Kau tanya oh indah tukang pelagak ana harta tu. Yang mana? Tapi ada belagak tak ahi tu tapi wadah tajak dengan kefakiran. Aki mukurap lagi roh aku. Nyo jaki cemukap, silop sebelah tapu. Bajir ka buka harung. Ijazah. Karena dianggap kefakiran sebagai bukan hiasan, satu kehinaan. Tapi bagi Allah Taala fakir itu satu zinatan, satu keindahan di akhirat. Yang pertama. Yang kedua ihtimal makna. Naam. Yarahu salihuna zinatan lil mu'min. Bisa jadi makna kefakiran hiasan adalah gekala oleh orang saleh. Dia orang-orang saleh dengan ilmu agama dan pengetahuan agama akan melihat bahawa kefakiran merupakan satu keindahan. Pakar. Karena orang yang saleh ada gekemalannya, gekemalan dengan kacamata agama. Gedepu bahawa sipolan fakir. Pada dagalan orang fakir, terkedi posisi tanya kaya. Posisi tanya kaya, tak kalah orang fakir, tanya saleh tapi. Walaupun tanya kaya, tanya saleh dan ilmu agama taat kepada Allah. Walau dak urung kasih, tetap terhormat orang yang bak tanya pakan. Karena tanya merasa bahawa orang fakir tetap orang god bak tanya. Pakai mana? Ya Allah, orang yang fakir. Bahagia tak kau yang? Setidaknya dua buah pertanyaan Allah kagadah dari kau yang di akhirat. Kau yang tetap lebih god daripada lung. Pakai ilung sombong dengan harta. Lung sombong dengan harta. Dan sehingga hurau-hurau lung akan bertanya oleh Allah daripada harta lu minta. Ho lomba kibal lung cara lung jaga. Kadang jaita urang-urang yang membutuhkan hana lunjuk. Di urungnya urang fakir hang tanya oleh Allah pat na minta dah neba. Pasti kau yang lebih god. Tetap tanging urang yang na saja urang kefakiran tetap orang yang baik. Tapi di saat lagi tanya udik lananya ketitipkan oleh Allah Taala harta, lalu tanggap yang pertama hartanya harta dah tu. Kemudian lagi tanya tanggap harta Allah segala-galanya, itu tetap tampungan sabi-sabi napeng. Waktu kata orang ngatin saja tu yang merasa ada sesuatu yang tidak layak yang dimiliki oleh orang tersebut, yang hana layak san jangankan dia bagi tanya miwing mangan sangat tanya han cocok karena hana cukup huang gitu nyo palo. Maka aja dia mandu manusianya saling bantu membantu, saling mengisi. Pemimpin buna orang saleh nama masing-masing. Keadilan terharap bak pemimpin. Ilmu terharap bak orang alim dan para ulama. Murah hati terharap orang kaya. Orang kafir pun murah hati. Kobra murah hati orang kafir. Tapi anak gede pubi. Murah hati orang kafir. Tapi anak gede pubi. Makanya yang terharap orang pemimpin keadilannya. Ulama ilmunya. Orang kaya terharap sakhawah. Murah hati. Bak orang kafir tak laki doa. Bak orang kafir tak laki doa.
Ba orang kaya tak leke murah hati. Baik bantaja ba orang kaya kau jampi. Insya-Allah tak berdoa. Hai pun doa, roh nak biar doa. Bah doa ada orang Jepang tu nunjuk iron apa? Igonya hana. Ya mana. Jadi baik salah-salah pedu. Orang kaya murah hati. Orang gasin tukang doa. Kita ja orang-orang gasin baik tuan doa kelung bu. Anda kun. Ba gonya na doa. Baik tak ja orang gasin tak leke peng video hana empat peleke peng kita. Nyo baik tuan bantu long bacun tu tak kun. Igaknya dengar kepikiran nak min ngajai kula untuk ijai kula 5,000 per lepeng ka susah ke benar ka. Dia tanya, wate nak jai kula anu tu. Kan peng tak fikir 4 meter peng bicah bunga orto. Kan beda masalah. Igaknya 5,000 4 meter peng itanya 4 meter peng bicah orto. Beda. Maka orang gatin harap doa. Sehingga pada boro kejadian. Terjadi sebuah musim paceklik, musim hana ujian, kuang berkepanjangan di negara Iraq. Waktunya yang je kerajaan Khalifah Harun Rashid. Cukup berat kuang luar biasa hana itu ujian. Jadi bawa tema tanya, na Imam Malik, guru Imam Syafi'i, Malik bin Anas. Gue kirim surah li Harun Rashid, gue kun ba raja, gue kun ba ulama Imam Maliki, Syekh. Ni pesapat orangnya ba lapangan tak sembahyang lekai ujian, istisqa. Sembahyang lekai ujian, trip dah hana ujian. Karena otomatis menyotrip hana ujian, ia keluang katu, lung-lung, solokan tu. Binatang-binatang hana dipujit. Tanaman-tanaman pokok, pu padi, pu gandum, bukit hana timur nganggot. Tidak menghasilkan reproduksi yang baik. Yang mana? Kakak susah karena bertahun-tahun kan. Akhirnya raja acok sikap ke menan. Nyot tanya pasti nak dosa dia kepada Allah. Kirim surat ba ulama. Wahai Imam Malik, wahai panggule para ulama, ni tolong pesapa orangnya rame-rame ya tak semayang lekai ujun. Tengoknya kaga getun ujun oleh Allah Taala atu dosa-dosa dia. Maka kakak budak Imam Malik dengan kebesarannya seorang yang alim, namanya besar, diagungkan, dipuji, pesapa orang manduk. Teruk balapangan. Jadi kakak semayang lekai ujun. Lekai doa. Karena waktu sembahyang lekai ujiannya berdasarkan hadis yang sahih disunatkan berarti khutbah, dan waktu khutbah disunatkan balik rida. Balik rida sebagai satu bentuk tafaul berbalik kung ke ujian. Yang unun beje uwi, yang atu beje umiu. Sunat balik jarda. Ya menan ka. Kakak benar disunatkan bagi khatib untuk mengajak para jamaah bertaubat, memperbanyak taubat. Kerana mungkin oleh Allah getun ujud menyutanya hana maksiat. Kakak gajak le Imam Malik mari sama-sama kita bertaubat. Allah ka getun ujud pak tengok makanya gepegat tengok mana. Dan latih alih berdoa, mepluh ribe manusia hana ujud. Maka ulang kembali solat. Lakai lom hana situ ujud. Maka akhirnya nak boleh ke semayang ulang-ulang. Imam Malik balik. Karena ikutnya nan gubiria panggule ulama nanggronya waktu ya. Tapi ujian lelaki hebat Tuhan nang gebi kan tidak kerja. Ya ketuk pintu ampunan Allah, ya ketuk pintu karunia Allah. Ramai-ramai kerja tapi yang gebi. Setidaknya kena ada umin inalang kawan mesti kahana gebi katanya. Karena waktu sembahyang lelaki ujiannya disunatkan tubit babi binatang lumpuh dengan bajai-bajai yang merendahkan diri, tidak perlu tatuk bajai-bajai tuha amanan. Pulimah kefakiran di ke Allah. Ternyata anak gebi je. Ternyata di Khalifah Harun Rashidnya mana nak lamit ke? Lamit. Jadi setelah berulang-ulang kali ke sembahyang lekai ujian hana-hana, tiba-tiba Imam Malik pada bawah malam geduk ke tafakur. Geduk ke semikir, ke renung pakal ni Allah bisa hana itu ujian. Kapadungga kamu sembahyang dalam keadaan musim cukup kup. Gurau malam tu. Geduk ke fikir-fikir, ingat putra kesalahan. Ingat dosa ke lekai ampun Allah. Tiba-tiba tengah malam lewat zirau-ru. Tiba-tiba lewat zirau-ru. Dia bayang ke setot so yang tengah-tengah malam. Ternyata agak setot. Ternyata zirau-ru lamit. Lamit Khalifah Harun Rashid. Muka ke muka bopeng. Muka muperau bahasa dia bopeng. Urang hana laga. Pakaian gesuk yang namanya lamit, pakaian copang camping. Kemudian ijak kerung gesuknya kaji pagak wanita. Kageten ijak. Tidak meyakinkan. Ternyata dia sembahyang tengah malam.
Dia ke sembahyang tengah malam gepa dengar doa li Imam Malik. Pugakeun. Wahai Allah, Tuhan kamu. Ramai dah orang ngejak bakro ni yang laki ujian. Nah yang jak bakro ni ngan nan raya, ngan baju jubah raya. Iba orang ramai-ramai. Ya laki bakro tipu segai ujian laki betul. Karena trik tak kahna ujian. Ya Allah, orangnya orang haya, orangnya orang hebat. Nan ke hebat, ilmu ke haya, pangkat ke hebat. Gak laki bakro tapi hana nabi. Long jak bakro ni lomba muka long yang bopeng. Wajah long yang hana menarik. Status long sirul lamid yang hina. Tinggal long meteng bak tempat ikut rumah gop. Kemudian status long sirul lamid, orang yang tertawan. Hak-hak long ni Allah Tuhanku. Long lelaki bakro ni pakaian long meteng kibam bro. Dengan segala kefakiran long, kerendahan long, bro wajah long, hina status long. Hana menarik pandangan nganyo ke lelaki bakro. Lebih Allah Tuhanku ujun punangronyo mangak baik dia binatang mangak timah tumbuh-tumbuhan begot geputuh hinanju oleh Allah Taala. Ya di urungnya mono ngan naraya galake Allah ngan naraya hana pudaja Allah abaraya dah Allah law di Allah gala aga ke urang yang merendah diri maka ji baik si pele tanya urang kasih ba urang kasihnya doa perle aja mau tajak urang kasih doa kalau apa agaknya lebih bagus diterima oleh Allah kefakiran. Lagi tanya terkadang nak kesokongan tak jangan menyona kesokongan gitu. Di urang fakirnya memang urang yang sangat butuh. Ya benar. Jadi betas sia-siakan lagi tanya kefakiran. Jadi bak urang fakirnya mahajat dan butuh kepada doa. Maka kefakirannya benar adalah merupakan satu hiasan bak sisi Allah Taala di akhirat bukan di dunia. Ya, maka lebih indahlah kefakiran ba Allah Taala di akhirat sehingga yang nak ba orang beriman dibandingkan dengan pandangan urang di dunianya terhadap sebuah tanda atau hiasan yang nak ba pipi atau yang nak ba muka daripada kuda. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nakala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadisnya benar. Hadis saknya yang kali tak sampaikan taknya diperselisihkan oleh para ulama tentang status. Maka hino pergi pegah sendiri pergi pegah benar bahwasanya hadisnya benar. Rawahu Tibrani an Shaddad, diriwayatkan hadis ini oleh Imam Tibrani getung khabar daripada Shaddad bin Aus dan diriwayatkan oleh Imam Baihaqi daripada Sa'ad bin Mas'ud dengan sanad yang dhaif. Sanad hadisnya dhaif. Kemudian di dalam kitab At-Tanwir Syarah Jami' Shaghir dalam juzuk yang ke-7 halaman 565 menjelaskan putra apa? Qala Al-Iraqi, berkata Imam Al-Iraqi. Imam Al-Iraqi nyo pentakhrij hadis yang dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dia waktu dia baca kitab Ihya Ulumuddin garis ra'yub yang adalah merupakan perkataan Imam Al-Iraqi. Goknya sebagai tukang sensor hadis-hadis yang geba dalam Ihya dengan ilmu-ilmu yang kau miliki, apakah hadisnya sahih, pu hasan, pu maudhu' dan macam sebagainya. Menurut Imam Al-Iraqi, hadis yang boleh tak pegah saja sanaduhu dhaif. Hadisnya hadis ji sanad ji dhaif. Wal ma'ruf, yang ka ma'ruf annahu min kalamin Abdurrahman bin Ziyad bin An'am. Menurut Imam Iraqi, yang kali tak pegah lagi tengok saya putra, kefakiran lebih indah ba Allah Ta'ala di akhirat yang na ba orang yang beriman dibandingkan sebuah tanda yang na ba pipi kuda. Di atas sebuah pendapat menurut Imam Al-Iraqi nyukan hadis tetapi tutur Abdurrahman bin Ziyad bin An'am kan hadis. Ya benar. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda dalam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-faqru syain, al-faqru syainon, kefakiran itu adalah syainon, bekshin, menyocin Cina artinya. Utlubul ilma walau bishin, Chinyo Cina, tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Di orang Arab menjaga baca Cina ya, shin. Utlubul ilma walau bishin. Dalam sebuah riwayat walau bisin pakai sad. Jadi long natang pernah ditanya oleh orang baiklah tunggu
hadis tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina, yang punya hadis pukul. Buah hadis pukul. Ilmu datang pernah lu pegah kan hadis. Kenal lu periksa. Ada lu duduk abad sabar lu baca kitab. Ternyata Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mengakui nyankan hadis palsu. Itu hadis. Dia tulis dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabili Rasyad, karena Syekh Zainuddin Al-Malibari. Inan ke pegah yang bawa Imam Ibnu Hajar berpendapat nyan hadis. Nyan kan syair, nyan kan puisi, nyan kan pepatah orang Arab, tapi memang hadis menurut penegah Imam Ibnu Hajar. Ya, benar. Tentang pakar li Nabi keanjurkan tuntut ilmu sampai terus orang grosit. Berarti faedah yang bawa memang negara Cina yang merupakan termasuk peradaban tertua. Peradaban tertua, termasuk ketatanan kehidupan peradaban manusia yang tua-tua termasuk Cina. Ya, benar. Dan tentang ilmu yang you tuntut yang ada penafsiran. Jangan mesti bang ya tuntut ilmu harus mesti ilmu agama. Ya, benar. Kemudian pastinya sababul urut. Biasanya ada faktor-faktor penyebab. Maka Nabi kekenyan. Ya, lagi benar. Maka syainon maknanya aib. Al-faqru syainon, gasinnya itu sabuh aib. Wa qabhun, dan sabuh kehinaan. Indan nas ba manusia. Ternyata gasin menjawab manusia biasanya dianggap hina. Tetapi wazinon indallah, jika sabuh hiasan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pajan yaumal kiamati uradudo. Tengok pakan gak anggap satu hiasan ngon getanya gasin li salamati sahibih, karena selamat po gasin tanya orang yang nak gasin saja ke selamat ke pak selamat ke fit daraini, dalam dua buah negara, hidupnya selamat, di akhirat selamat. Kiban cara supaya hidupnya selamat. Makanya fakirnya untuk dalam At-Tanwir Syarah Jami'ul Saghir dalam juzuk yang ke-10 halaman 188 ke bagi dua. Yang pertama gebonan fakir masubah. Fakir masubatun. Yang kedua gekun fakir ungkubah. Gebi gasin tanya oleh Allah, gepegat gasin ke jalan untuk terus Allah. Geangkat derajat tu, gepemuliaan gasin. Yang sabar tu kena siksa dengan gasin, kena hina dengan gasin. Kiban tanda-tanda tu gepegak gasin sebagai tanda lagi danyonya sebagai satu kehinaan di dunia akhirat katanya. Alamatul faqril masubah, tanda orang gasin yang gasinnya kena pegat. Kegal oleh Allah ayah sunnah khalquhu, god akhlak dengan karena gasin. Gasin tapi akhlak kok god. Berarti gasinnya god. Ngon gasin god akal. Kemudian tahlam. Kemudian lam termasuk tanda-tanda orang gasin yang gasinnya God. Ya yuti'u rabbah. Makin gasin makin taat kepada Allah. Asal kakaya biu katua kepada Allah. Para sahabat menyuruh tanya benar. Tunggu. Sahabat Nabi solo yang kaya yang gasin. Le yang gasin. Sahabat Nabi. Waktu sahabat Nabi tinggal di Mekah. Nak tengok. Waktu sahabat Nabi tinggal di Mekah. Udip ke sempit. Cara beragama macam cukup semayang payah mutom, iaitu Mela Abu Lahab Abu Jahal pabe. Payah mutom. Sempit udip. Nah yang selamanya kaya gara-gara tamang Islam harus ditinggalkan oleh keluarga. Oh kah punya kaya ayah Muhammad bebas harta. Lagi awak Cina kan? Awak Cina punya tamang Islam hanya puas harta ya haji. Harus udip kasih. Makanya rata-rata Cina punya tamang Islam ni tinggalkan oleh keluarga, tetap mualaf je ke mualaf melagadai-gadai kan. Padahal haji awak kaya nak kedai-kedai yang benar. Karena sistem awak kapih lagi haji. Asyik kata Islam. Dia awak urung-urung sahabat Nabi lagi yang awak. Nah yang kaya-kaya tapi gara-gara yang ikut saja Nabi Muhammad harus tinggalkan harta. Kengkah? Wate tinggal di Mekah udip sempit. Dilit, ditindah, dizalimi, udip gasin. Ada anak harta haji pakai. Ilit-ilit keluarga. Wate ke hijrah ke Madinah. Udip kan mulai mangat. Udip terus ke Madinah kan mangat. Orang intimidasi hanali. Benar. Waktu itu Madinah, orang Madinah ke sambut. Beda dengan orang Mekah. Orang Mekah tidak ramah terhadap Islam. Waktu kali pertama. Hana galak ke orang Islam ke Nabi Muhammad, hana galak pegah pengo. Usaha nak apa ke orang Islam disiksa, dizalimi. Orang Madinah orang God. Orang galak ke agama.
Dari Madinah gejak agak minta agama kena orang Mekah bang dengar di Mekah nah orang yang mengklaim dirinya nabi dengar selagak Mekah ke piu ha hino dengar nak orang pengaruh nabi nya yang ke orang ji gak selidik bang gedepuna gecok agama yang gepo Madinah mulai pengaruh orang di Madinah maka ji orang yang pun tak sembahyang Jumaat lang Islam ke di Mekah tak salah hairon orang yang pun tak sembahyang Jumaat dalam Islam mulai pun ke wajib sembahyang Jumaat bak malam Isra' abak wajib sembahyang Jumaatnya tiga dengan sembahyang bak 27 Rajab situn sebelum hijrah malam-malamnya ke wajib Jumaat karena urah Jumaat wajib Jumaat kan wajib lihur jadi wajib malam untuk orang yang pun tak pebut Jumaat dalam Islam Sa'ad bin Dararah aku itu yang legok dengan Pak Ron Sa'ad bin Dararah orang yang pun tak sembahyang Jumaat dalam Islam baik nak pegang Nabi Muhammad itu pun bangai legok yang mana karena Nabi mungkin kebut Jumaat karena pakai bayang betul-betul dan orang hanasib jumlah bilangan mukim mustautin bahawa tiang golong tip dan hana aman matang darurat tapi Nabi kan orang pertama yang kebut sembahyang Jumaat karena Nabi hana mungkin kebut yang mana orang yang pun kebut sabuh kampung yang to dengan negara Madinah iaitu Sa'ad bin urangnya kamangat hana so perkaru urang kasih urang Madinah luar biasa hebat urang Madinah luar biasa urang Mekah hina wate udik di Mekah terjepit hana nyaman mengagama pada teruk Madinah gepreh le urang Madinah teruk badika urang Madinah udik mewah perumoh tu le heboh siapa di orang Mekah je mana wate jak mana perumoh ada tem tamu Islam payah jak sira wate truk kena orang negara Mekah mangak getem du orang Mekah di Madinah getem beragama getem syiar agama setia orang Madinah yang nak perumoh heboh gecre saboh gepegawin ke urangnya nah ini yang mana hana karena dua tambah lain tak tu di orang Madinah orang kaya-kaya rata-rata bang depu bantu orang nyo iro nepu kali kahwin ilong kali kahwin dengku cuma mana mit haitim dalam Islam saja dulu kubah haidi kali lum pakak-pakak haitim oh hinodu gampungnya hino syiar agama hana masalah ya menan kan masalah mana mit jita mitai no hana masalah ilong heboh mana mit untuk jika galak saboh tak ceri saboh habis idah ku kahwin geron yang penting hinodu yang ban setia orang Madinah gepuja oleh Allah dalam Quran kesetiaan orang Madinah kengkau kakak di orang Mekah benar sahabat wate hidih udik kat situ orang Madinah kengkau mangat maka segolong berangkat orang Madinah Nabi gewanti-wanti le supaya tujuan baik balik baik sampai wate kena berangkat dari Mekah je orang Madinah tujuan kam lain perempuan tujuan ya pedang agama tiba-tiba teruk kenan dekat tujuan pu oh mangat hai Madinah orangnya kaya-kaya tayak kenan tu kami tapeng hino hana peng teruk gedih napeng Nanti hanapu menyohino hana manamit terus kita minta manamit. Urapun menuju hijrah oleh kaik kuda kasih siap gekul Nabi pugukun innamal a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih faman kana hijratuhu sampai akhir hadis. Semua perkaranya tergantung nit, hanya saja amalannya dihitung oleh Tuhan ngenit dan titik sesuatu ngenit supaya tujuan ke wate katro orangnya kedai Madinah udik kan mewah ukuran mewah kiban kan mewah adu mewah katanya tingkat mewah munyo hideh hilet-let jeno hanai hilet-le munyo hideh tiura tiga pajobu hino ka dua go tetapi walau bio baru lebih udik sahabat beda dengan Mekah langsung terang ayat ditegur surah 57 dalam Quran surah Al-Hadid pukul kali Allah alam ya'ninil ladzina nattaqau an takhsha'u qulubuhum belum datangkah suatu waktu bagi sahabat-sahabat Nabi untuk khusyuk fokus hati mereka beribadah golong nak pun Nabi baru lebih dari Mekah baru kalang fakir teruk kenakan kaya menghiruang bacut langsung ditegur oleh Allah hai puan nak teruk hati untuk berkhusyuk hati beribadat kepada Allah ibi faedah kehidupan para sahabat le fakir siat baru kena gadah fakir langsung ditegur oleh Allah hanya gadah fakirnya para sahabat sehingga rata-rata para sahabat fakir rata-rata nyo kena makna benar betul bahawa kefakiran
adalah satu hiasan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Terus bertingkat, tiai kena gadah fakir, kan kena gadah. Baru kena kurang fakir, baru kena beri ruang bacut. Kagak tegur oleh Allah. Pakon. Karena biasanya keluasan hidup ipu lalu tanya daripada ibadat kepada Allah. You tanya jauh baru kena tengok. Nya gara-gara kaluah udip jarum tak ada meja sama dia. Nya gara-gara kaluah udip jarum tak ada meja buat. Tapi menyoga cinti roh masjid. Nya bukan. Menyoga saya kamari susah terbacut hana pri. Bak beut na sabe kita nyo. Acai kamari ruang terbacut bek tak begah na motor. Kereta bro na. Honda tanyo kajarung deui masjid. Neu rata-rata makanya neu. Yang tudang di masjid, ya masjid berang apa masjid je neu. Tetap Honda bro. Motor bro. Punya nak tudang motor-motor gak tete munglip segala. Tapi yang model rutin ti urangnya hana. Tetap getangin bro, Honda ka bro. Itu lebih faedah. Urang yang lebih dekat kepada Allah urang-urang fakir. Nya motor-motor halus tak apa jalan wait. Ya, motor-motor lagak apa jalan. Bak diskotik. Bak kafe Cina kan hotel Maghrib. Hotel kan hotel semayang bah. Cina motor yang pedang ikut kafe. Dengan yang tidang orang masjid. Nak buat orang main masjid, orang bui bunci. Cina yang tidang kereta. Tengah tak boleh katanya Cina kalah tu orang pamapa mesti babak warung kopi Cina. Tetap CLP, HRV, Fortune, Pajero. Tak itu masjid di saat yang sama. Tak getangan Tuhan. Honda yang model mana ikut udek geroi. Mana ikut geroi Honda. Baik kau mana kau dia Honda apa tak perlu nyai le. Yang nyamban kefakiran. Berarti betul kefakiran mendekatkan kita kepada Allah. Tapi di saat yang sama benar tepu bahawa kefakiran terkadang dapat mendekatkan kepada kekafiran kerana naura gara-gara gasin ke ulang akidah nyo tu je ke masalah pangkal kefakiran. Maka berdoa kepada Allah, berharaplah kepada Allah kiranya kefakiran dapat mendekatkan kepada Allah. Maka biarlah kita nyo gebi kesabaran li Allah. Fakir hendak payah laki, hendak payah ke mana? Ya Allah lepas fakir lu, hendak payah ke. Cik emang ka fakir. Laki Allah mana? Ya Allah, seandainya kefakiran itu adalah baik di sisimu, dapat mendekatkan lung kepada drone supaya lung makin istiqamah dekat ke drone ya Allah, maka Nabi bersabar lung dalam menghadapi cobaan drone dengan kefakirannya, baik sampai kefakiran mengantarkan lung kepada kekufuran kepada drone. Ya mana doa itu nyo. Tapi laki fakir, si fakir ada kana. Menyo laki kaya aja, tapi macam laki kaya apa kumar? Ya Allah, jika memang kayanya juga bagi lu, menyo kaya Nabi lung baik tua ke drone. Tapi potensi tua lebih raya daripada hana tua. Nyo jamaah ber rahimakumullah. Yang terakhir, tanda kaya God di samping mana yuti'u rabbah, taat kepada Allah, wala yashkuh, dan dia tidak banyak mengadu-ngadu keluh kesah kepada makhluk, wa yashkurullaha ala faqrih, dan dia selalu bersyukur kepada Allah atas kefakirannya. Bersyukur kepada Allah ada gatin. Nyo syukur kaya duk tahu je kan. Ya Allah segala puji bagi ron kalau lebih kilonyan berangkat tahu je. Nyo gatin syukur na. Ya Allah segala puji bagi ron yang tanpa ronyo ulung mata ne gatin. Jadi baik sampai idanya monyo kaya agak akai dengan Allah. Pandai gatin mengeh tu. Ya Allah tuanku sepolan kaya mudah rezeki pakal dong gatin. Masak ron lagi an kelong ya Allah tuanku. Keji nabi lebih kelong ku tu. Nyo buruk sangka kepada Allah. Karena al khairu ma ikhtarahullah, karena yang God adalah sesuatu pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nyo buat tanya bab bangah orang yang bahagianya, maka benar belum baca sampai habis. Al faqru syainun, fakir adalah satu aib, wa qabhun sebuah kehinaan, kekejian indana sebab manusia. Wa zinun, tapi jika sebuah hiasan indallah di sisi Allah. Yaumul qiyamah, tentu di akhirat tengok. Bahkan li salamati sahibi, karena biasanya akan selamat orang yang po gasin, orang yang masih dengan gasinnya selamat fit dareni dalam dua buah nagro dengan catatan gasin beiba kepada kufur, gasin beiba kepada lelaki-lelaki atau je kehina. Rawahu Dailami, hadinya diriwayatkan Imam Dailami an Anas, getung khabar daripada Anas, wa isnaduhu dhaifun, dan sanad hadisnya laih. Wa fil khabari, nasabuh khabar sabuh hadis, al anbiya dukhulal jannah, akhirul anbiya, nabi yang paling cenderung dukhulal jannah, tamang dalam syurga, Sulaiman bin Daud. Nah, sebuah khabar yang menyebutkan bahawa nabi yang paling cenderung sehingga tamang syurga Nabi Sulaiman bin Daud. Bahkan lima kali mulkih, karena tempat atau karena egonya enggak anugerahkan oleh Allah kerajaan ke. Wa akhiru ashabi,
dan paling dulu sahabat yang dukhulal jannah tamu syurga Abdurrahman bin Auf. Pakan di ajli ghinah, karena kaya ke. Nabi yang paling terliu tamu syurga Nabi Daud. Nabi yang paling terliu tamu syurga Nabi Sulaiman, karena waktu udik lanunya Nabi Sulaiman kaya ke. Karena nak kerajaan nayo najih. Lung kalen. Ternyata merumpa di dalam kitab Zakhiratul Aqbi, syarah Zakhiratul Aqbi ala Syarhil Mujtabi karangan Syekh Muhammad Al-Isyubi dalam juzuk yang ke-8 halaman 520. Yang waktu kepegah apa no? Nabi yang paling duduk tamu syurga Nabi Sulaiman dengan alasan goknyan gebi kemewahan udip oleh Allah Taala dalam dunianya. Ternyata lu kalian putra kepegah pendapatnya Allah merupakan la aslan lahu. Nya pendapat hana kuat. Malahnya pendapat yang tidak punya alasan yang konkret. Nya kesimpulan Nabi Sulaiman Nabi paling duduk tamu syurga gara-gara egonyan kaya dalam dunia. Dia itu pendapat kuat yang disebut dalam Zakhiratul Aqbi ala Syarhil Mujtabi dalam juzuk 8 halaman 120. Itu bukan salah. Kau menang kesimpulan. Pakon karena na ayat Allah Taala ala Al-Quran surat Sad. Surat 28 dalam Quran ayat 20 itu kena Allah Taala hadza ata'una famnun au amsik bighairi hisab. Nah ayatnya tukang tolak pendapat tersebut. Karena kaya tidak selama-lamanya itu dapat membuat buruk. Maka terkadang kayanya satu kemuliaan di hadapan Allah. Jika memang dengan kayanya tanya bisa beramal. Yang benar. Bahkan tu khilaf pendapat para ulama dan kitab ahiyah. Sogot urang gasin sabar dengan kaya yang bersyukur. Urang kaya bersyukur dengan gasin yang sabar. Itu sogot. Nyo khilaf pendapat para ulama. Maka pendapat yang mengatakan sahabat Nabi paling duduk tamu syurga Abdurrahman bin Auf gara-gara kaya, Nabi yang paling duduk tamu syurga Nabi Sulaiman bin Daud gara-gara nak istana udik dalam dunianya, itu pendapat yang dhaif dan tidak patut dijadikan satu pegangan. Hanya patut je ke sebuah pedoman kerana ada ayat dalam Quran yang menolak hal tersebut sebagaimana diuraikan oleh Syekh Muhammad Al-Usyubi dalam Zakhiratul Aqbi. Bunyi ayat bunuh adalah hadza ata'una nyo mandum yang kamu juk ke gata ya Sulaiman tak petunduk syaitan iblis na kerajaan nyo beri kamu ke gata famnun, maka silahkan nikmatilah. Famnun cok ju musenang-senang kata hana pu ngatranyan oh amsi pu tanda pelih pu tanda tun yan bighairi hisab hana ke masalah li Allah Subhanahu wa taala. Maka najin-jin yang ketunduk kali Nabi Sulaiman syaitan oh gena pelih jut oh gena ikat jut yan kagak juk hak hana getanya li Allah taala bighairi hisab hana ke masalah li Allah. Bahkan karena Nabi Sulaiman urang ka mampu hana lin hukuman ati ke makhluk. Ada beraya lombanya bila Allah istana tetap han gaduh rasa syukur, rasa hormat, rasa ta'zim, rasa fakir Nabi Sulaiman. Karena fakir hidupkan bak lepai, fakir bak atik. Ada ajai datat harta tapi merasakan ada drot, ada Allah, titipan Allah, tabah abah barang yang yuli Allah, tetap fakir kita. Ada ahli kita nyoba fakir datat tapi di saat yang sama tengok sombong tak ibadat han detik. Utapu tanah saja. Tapi handa tem ibadah, handa dapat toro Allah, tetap sombong. Alladzina yastakbiruna an ibadati kena Allah Taala. Orang-orang yang terkabur matang kepada uhra daripada beribadat. Jadi terkadang item fakir lam fakir, item pula fakir lam kaya. Item sombong lam kaya, item sombong lam fakir. Oh lu dumputan sakit makin ibadat datang hanting. Yang tetap sombong dalam kefakiran. Nah orang yang penuh fasilitas lagi Nabi Sulaiman lungkau lumpuh tok bajen-jen tunduk tapi tetap hang ada sifat fakir kerana handai pengaruh li harta yang banyak. Karena maksud fakir kan baik napeng baik harta, tapi maksud fakir baik hukuman ati ngan bendawi, tapi hukuman ati ngan Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq liqaumit thariq. Wallahu a'lam bissawab.